Thufim bung 23. Mifim pawl ih thufim 30. Thufim 6. Uktu bawi thawn rawl na ei tikah na hmaiah zoso a um ti kha ṭha tein zoh aw. Rawl phammi na si ahcun sup aw deuh aw. A lo pekmi rawl thawthaw kha hahiau hlah, ziangahtile an lo bumnak rawl a si thei. Thufim 7. Na nunnak siatsuah aw tiangtiang in lennak va hawl hlah. A colh hna thiam in fim aw, ziangahtile na paisa cu mitṭhep karah a hlo theimi a si. Thla bun hruak in mupi bangin a zuang hlo ding. Thufim 8. Tirhfakmi ih rawl va ei hlah, rawl thaw a lo domi khal va hahiau hlah, ziangahtile a thinlung put bangtuk in a nunzia cu a si. In aw, ei aw a lo ti ding, sikhalsehla cumi cu a thinlung tak ih a lo timi a si lo. Na eimi hmuahhmuah kha na luak sal ṭheh ding ih na awka thiam hmuahhmuah khal thulolak a si ṭheh ding. Thufim 9. Mi aa theih ah thu sim hlah, ziangahtile fimnak thu na relmi kha a nautat ding. Thufim 10. Hlanlai ih tuah ciami ramri kha ṭhawn hlah. Nu le pa nei lo pawl ih lo khal va long hlah, ziangahtile Bawipa cu a cakmi anmah ṭantu a si ih thukhing khainak hmunah an lamah a ṭang ding ih an thu a simsak ding. Thufim 11. A lo zirhtu pawl thu kha ṭha tein ngai awla fimnak kha na zir thei zetin zir aw. Thufim 12. Nauhak nun sim loin um hlah. Fung in na thawi ruangah a thi lo ding. A nunnak kha thihnak ihsin na run ngah sawn ding. Thufim 13. Ka fapa, na fim asile ka lung a awi zet ding. Fimnak thu na sim ka theih tikah ka lung a nuam ngaingai ding. Thufim 14. Misual pawl kha va daw hlah, na nun sung Bawipa ṭihzah in um sawn aw. Cutin na um asile na hmailam a tleu ding ih na ruahsannak a hlo lo ding. Thufim 15. Ka fapa, ngai aw, fim awla lamzin dik kha thlun ringring aw. Zu le sa a phammi pawl va kom hlah, ziangahtile zupham le sapham pawl cu an farah ding. Na tikcu le caan kha ei le in lawngin na cemter a si ahcun a rei hlanah puansia na sin ding. Thufim 16. A lo hringtu na pa ih thu ngai aw, amah um hlah sehla na sem lo ding. Na nu kha a tar tikah nautat hlah. Thutak kha lei awla zuar nawn hlah. Fimnak, thuzirhnak le theihnak tla kha lei awla zuar nawn hlah. Miding mi ih pa cu a lung a awi nasa ding. Fapa fim hringtu cu a pa parah a lung a awi ding. Na nu le na pa lungawiter aw, nangmah a lo hringtu na nu cu lungawi in um seh. Thufim 17. Ka fapa, na thinlung takte in in ngai aw. Ka nundan hi zohṭhim aw. Hlawhhlangnu cu khur thukpi a si. Nunau uire cu thihnak thang a si. Fifir bangin mi an bawh ih mi tampi an siatsuah ih mi zuangzam ah an canter. Thufim 18. Zoso thinpit le vansang in a um ṭheu? Zoso a riah a sia ṭheu? Zoso mi thawn a to aw ṭheu? Zoso a phunzai ṭheu? Zoso a thu um loin hma a tuar ṭheu? Zoso mitsem remrem in a um ṭheu? Zu a in ringringmi pawl an si. Khuat hai sungah sen zet le tleu zetin a um ih, in tikah dang sungah nal zetin a lut ding a bangmi zu kha zoh hlah. A netnak ahcun rul bangin mi a cuk ih, tursia nei rul ha bangin mi a cuk ṭheu. Na mit in thil phundang na hmu ding ih, ṭha tein khua na ruat thei lo ding ih, fiang tein na ṭong thei lo ding. Cutikah cun tipi thuanthum laifang ih a itmi pa bangtuk le lawng puanzarnak ṭhuam zim ih a itmi pa bangtuk na si ding. In thawi nain a na lo, in vua nain ka thei lo. Ziangtikah ka tho ding ih a dang in ding ka hawl hrih ding, tiah na ti ding.